ani sak baithangni wngwi, ani nukhungni wngwi hamjakma hambai khulumung yapharo. Ani sai swkang tini je sanairok nangkukmani kokthai sawi thangkha, kaham kok salangkha, joto nangkukmani kok salangkha. Kwcharo kisa machine disturb wngmani bagwi kisa chini program disturb wngkha. Hai phano current bai ma chalokkha, generator kisa disturb wngmani bagwi. Current to atka thango, atka phai wngnai, kok saite aram nanglak. Hai phano ang current je tongsa kisi chaswk 5-7 minute swk sujuk mankhai ba kok sai sawano, jodi current thangkha hwnkhe to haino hai off ma wngnai. Khajini takhuk tei bukhuk song, nongni thani o je kok kwcharna muchungmani, chini okra rok je kok sawi thangkha, ang a point no tei saglak. Abono karwi tei kisa alada kok kwcharmung tongo, a point no simi se sachinai. Tabuk ang nongni thani o koyekta uansukjaknai kok, swngjaknai kok, a point no se sanai. Chwng jotono voter. O simna tomo kairi o 24,419 jon voter tongo. 24,419 jona voter simna tomo kairi taklaini 2021 ni o election o. Ek ek voter, bebak voter, chwng bebak voter no jodi chwng swngkha hwnkhe, nwng taklai sabono vote rwnai, sabono vote rwnani bagwi nwng muchung, tamoni bagwi vote rwnai, abono jodi nono swngkha hwnkhe, nini uttor ba jekono khoroksa voter ni uttor mwtwino wngthotok hwnwi ang uansugo ba wngano hwnwi uansugo. Ang je borokno vote rwui, je party no vote rwui, ang sak baithang mwthangjago, ani dopha mwthangjago, ani ha mwthangjago, ani bobisot mwthangjago, ani bwsa bwswk chwrai khwnai, bora rachi mwthangjaknai, obo hai party no, obo hai borokno ang vote rwnani kwlaio. Asa khlaio o uttor jottoni bagwino correct wngna. Tabuk nwng judino nini mulloban vote no je jaga rwkha hwnkhe nwng sak baithang mwthangjaknai, nini bwsa bwtwi bwswk mwthangjaknai, nini bobisot, chini bobisot, dophani bobisot mwthangjaknai. Amtwi hwnkha khe nwng puila saimana nangnai. O simna tomo kari o khorok bwswk vote bwcha, bo bo party ni bwcha. Joto borok saimana nangnai. Bo bichar khai naina nangnai. Ang tamoni bagwi bono vote rwnai, tamoni bagwi bono vote rwya. Tabuk romdi chini simna tomo kari o khorok bwrwi candidate tongo. Khorok ba tongmani khoroksa uthokka, aboni bagwi tak khorok bwrwi. Ek number o CPM ni prathi Kumud Debbarma, dui number o Phonilal Debbarma, tin number o IPFT ni prathi Mongol Debbarma, char number o TSP ni prathi Rabindra Debbarma, tei khoroksa tongmani Sanjit Debbarma, boni khai party ni bumung swijak kwrwi, hai phano bo candidate uthokka, tabuk khorok bwrwi no candidate tongo. O khorok bwrwi candidate, khorok bwrwi ni khorok, mane chaita chinno, a chinno o chwng vote rwna kwlaio je kono kaisa o. Ekjon voter ekta vote ni se malik, ekbar no vote rwi mannai, charjon borokno hamjak phano charjon borokno vote ma rwya. Charjon borokno vote rinani scope kwrwi gonotontro system o. Nwng je borokno rwnani bagwi puila sinmani, EVM machine ba butam je sinmani, a jaga no nini vote wngkha. Phiyaba nwng uansukha, ang tei tin jona no bo hamjago. Yango khai kakani bwsla, yang khai mamani bwsla, yang khai yongni bwsla, yango khai ani nijini alada kunu khoroksa borok, ani gusti, ani nokni borok mano. Ang kebono kha dukho riya, kebono uklok bwskang hwnwi uansukya, ang jottono no hamjago, jottono no vote rwnai hinphano nwng ma riya. Nwng nini bwsla khorok bwrwi chaita party o vote bwchakha, nwng khoroksa buma hwnjaknai, jottoni sei maya gwnang buma. Nwng buma hwnjaknai phano nini bwsla khorok bwrwi, kaisa khe CPM, kaisa Congress, kaisa IPFT, kaisa TSP. Nini charjon bwsa, asol bwsa, hai phano nwng khoroksano se nwng vote ma rwnai. Nwng romdi kaisa jaga sinka puila o, Amoni pore tei khoroksano tei kaisa jaga sinkha, amtwi khai tei kaisa, next tei kaisa khai sinbo. Puilani je sinma abo khai vote wngwi thangkha, next o tei tinjon no sinma khai abo tei vote wngliya, abo ahaino magna thango, orthat vote wngya. Nwng romdi agi jora kaisa o ballot paper o vote wngo. O ballot paper ni vote no bo nwng jodi uansuk kha hwnkhe, ani charjon bwsla, ang borokno bebakno hamjago, ang kajai charjon ni keboni bwkha swbaiya, jotono no vote rwnai. Ballot paper o bumung rwjak, chinno rwjak, nono o je mari rwnai seal bo rihojak. Amoni pore nwng charjon no chekhra bo rwkha, yapha bo rwkha, da borogo bo rwkha, androso bo rwkha, hwnwi himbo nini abo kun kajo nangliya, jotono bad. Jotono bad. Kaisa chinno bai tei kaisa chinno nanglai thangkha, hwnkhe bo bad. Aboni bagwi je jaga kaisa rwkha, waisa rwkha, je kono kaisa chinno, abo simi se nini vote, nini mulloban vote. Haiya khe nini abo bebak magna. Tabuk ballot paper liya, EVM machine ni kokno nwng uansuk kha hwnkhe, je jaga puila sino abono nini vote. Tabuk nwng o puila sinmani ba nini vote no nwng sabono rwnai? Gonotontro somajo rashtrapati ni vote phano wngthung, pradhan mantri ni vote phano wngthung, sadharan borok ni vote phano wngthung, jotono soman. Kebo dam kwbang, dam kom amtwi hinwi kwrwi. Nini a mulloban vote abo baino nini bobisot, nini jibon, chini dophani bobisot, dophani jibon banchinani hai khe dongso wngnani matter tongo aro. Nwng jodi nini vote no soi jaga ri mankha hwnkhe nwng mwthangjaknai, nwng jodi soi jaga ri manya hwnkhe nini vote baino nwng dongso wngwi mano. 70 bosor romwi chwng vote rwlai phaiya da? Congress 35 bosor, CPM 35 bosor, je kebo baksa Congress no rwkhana, je kebo baksa CPM no rwkhana, Congress 35 bosor, CPM 35 bosor chaphuru, nini ani vote baino borok MLA montri chalaikha, nini ani vote baino borok government gothon khlailaikha, phiyaba nini ani vote manwi MLA montri chief minister wngmani yak ulono chini Tripura o refugee burung burung phaibaiya diba? CPM ni jora bo burung sa phaikha, Congress ni jora bo burung sa phaikha, ayang nani borok emon khai phaikha sei 30 bosor ek lagatar Congress ni jora o, kwcharma jora jot sarkar 5 bosor ni jora o, ayang nani borok emon phaikha sei 25 bosor ek lagatar CPM ni jora o, boni sai sikang tei 10 bosor CPM ni jora o, 35 bosoro Congress, 35 bosoro CPM ni jora o burung burung ayang nani borok phaimani bagwino chwng tini 2011 31%, tabuk 2021 o hwnkhe chwng hoito 20, 22 o percent chwk tongna. Chwng Tipraland sanmani karon hwnkha khe chini bul ni masol se. Je Dosrot no chwng mukti data hwnwi, mukti andolon khlainai hwnwi kha khari hamjakha, borokni rajnoitik bul ni karon hwnkhe chwng tini dongso wngna thangwi tongo. Borokni rajnoitik bul ni karon ni bagwino chwng tini Tipraland sannani nango. Ani hao no ani kok nangliya, ani hao no ani odhikar rwjakliya, ani hao ang chalok phang mangliya, bakjaknai se wngsiro baknai malik wngliya. Abo chini karonwi no wngo, nini ani bul ni karonwi no wngo, nini mulloban vote soi jaga kwlaiyani bagwi, bejua jaga kwlaimani bagwi chwng dongso wngnani thangwi tongo. Tabuk chwng silaikha, doctor, engineer, PhD, BA, MA tei kwbangma higher educated wngbaikha, chwng sibaikha. Tabuk chwng uansugo, chwng tei thokaijakliya. Tabuk chwng uansugo, chwng tei komor glakha. Tabuk chwng tei uansugo, agini dino je wngnani wngkha, ta kwtal khlai chwng tei kebo thokai mannai kwrwikha. Ang sanani naio, tabukbo thokaijago. Agini thokaimani ek rokom, tabukni thokaimani tei ek rokom. A rokomno nwng ang bujinani nangnai. Nwng tabuk uansuk di, nwng jodi thokaijakya hwnwi tongkha hwnkhe, ang sika, ang kha sika, ang thokaijakya hwnwi tongkha hwnkhe, Greater Tipraland ni area bwswk nwng side swngkha? Je Greater Tipraland no twiwi tabuk hawa choli tongo, hawa, nobar birma hai. Nobar no nukya, bini mote bo thango, bini mote bo phaio, bwsago nangkha hwnkhe just kisa sai mano, nobar sipkha. Hai khe buphang bwlai rok rori kha hwnkhe sai mano, just nobar sipkha. Hawa o choli jangkha Greater Tipraland nwng uansugwi de naikha? Sabo san? Chini Da Robi kuno din Greater Tipraland sade sankha? Chini Raja kuno din Tipraland sade sankha? Sanyako? Sanya Tipraland, borok Greater Tipraland sanwi tongmani uddesyo tamo tong? CPM, INPT rok kuno din Tipraland sade sankha? Sanyako? Tamoni bagwi tabuk Greater Tipraland sanlai tong? Tamo rohoisyo tong? Nwng je Greater Tipraland ni hawano nini khunjuo rwphaikha, nini uansukmungo dai rwphaikha, nwng swngwi de naikha, ani Greater Tipraland ni area bwswk, bwswk bwswk twi area wngnai Greater Tipraland, Greater Tipraland ni map bomo, Bharat Songbidan Greater Tipraland sannani right to de tong, kuno article to de tong, side swngkha nwng. Nwng swngwi nainani nango as a citizen hisabe, as a potential hisabe, educated person hisabe. Aboni bagwi khajang takhuk tei bukhuk chong, agini dino pat dok paina thangkha hwnkhe wanjwi bebsarok, yango khai mal rwjak, yang khai pathor rwjak, a pathor 20 kg ni ojon rwjak, tei yakung.